Salam warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara lôn. Mukadimah lé BU. Nyoe hana. Ai, kamoe peurintah gab that pane na mukadimah lom. Ya, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Lanjut. Syedara-syedara lôn hana roh gob nyoe, syedara mantong lôn. Beutôi, beutôi. Ben tu ka na peugah keu rakyat lôn hana syedara lé kupeugah. Syedara-syedara lôn, pat-pat mantong beurada nyoe neudukong partai gab that sebagai partai ureuëng meusaneut, ureuëng nyang gab-gab inoe mandum. Trok bak Abu Gagab inoe na lam partai nyoe. Jadi, neutulông dukong kamoe nyoe, lôn sidroe calon gubunur Aceh dan wakil lôn Abu Sambo. Untuk tapeugöt saboh nanggroe nyang merdeka. Untuk tapeugöt nanggroe nyang berdaulat. Untuk tapeugöt nanggroe nyang sejahtera dan kemakmuran bansa Aceh. Dan tujuan kamoe ikot pemilu 2024 nyoe berarti untuk peutroe pruet droe, untuk peutroe pruet keuluwarga droe kan. Dan kepada syedara-syedara kamoe nyang na sajan kamoe partai Kanet Bu. Kamoe hana peugah bah merdeka. Karena kamoe peumeurdeka pruet keuluwarga droe dan pruet droe lé. Meunyoe peumeurdeka droe peureulée beuseunang, awak droe neukeureuja keudroe. Karena visi dan misi partai Kanet Bu untuk peutroe pruet droe, kon pruet gob. Wassalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara lôn. Mukadimah lé BU. Nyoe hana. Ai, kamoe peurintah gab that pane na mukadimah lom. Ya, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Lanjut. Syedara-syedara lôn hana roh gob nyoe, syedara mantong lôn. Beutôi, beutôi. Ben tu ka na peugah keu rakyat lôn hana syedara lé kupeugah. Syedara-syedara lôn, pat-pat mantong beurada nyoe neudukong partai gab that sebagai partai ureuëng meusaneut, ureuëng nyang gab-gab inoe mandum. Trok bak Abu Gagab inoe na lam partai nyoe. Jadi, neutulông dukong kamoe nyoe, lôn sidroe calon gubunur Aceh dan wakil lôn Abu Sambo. Untuk tapeugöt saboh nanggroe nyang merdeka. Untuk tapeugöt nanggroe nyang berdaulat. Untuk tapeugöt nanggroe nyang sejahtera dan kemakmuran bansa Aceh. Dan untuk tajalankan agama Allah. Nyoe meunyoe meunang kamoe, nyai droen mak-mak, abu-abu, partai gab that nyoe nyan hana peureulée seumiké, sapeue tan uroe nyoe. Ha, ban, nyan neudukong kamoe. Hana sapeue hana. Ha, nyang na bak kamoe uroe nyoe keuseujahteuraan rakyat. Phon pike rakyat nyang keunyan kamoe bi. Meunyoe laén hana. Nyan keuh mantong. Wabillahi taufiq, taufiq hidayah, hidayah taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jadi, Ka tôp mic. Tôp mic, Bu Mudir. Dengar ya cerita lé putra dalam misi ya. Ya cerita lanjut. Oh, ka deungoe, Bu. Oh, ka partai Butama. Tujuan kamoe ikot pemilu 2024 nyoe berarti untuk peutroe pruet droe, untuk peutroe pruet keuluwarga droe kan. Dan kepada syedara-syedara kamoe nyang na sajan kamoe partai Kanet Bu. Kamoe hana peugah bah merdeka. Karena kamoe peumeurdeka pruet keuluwarga droe dan pruet droe lé. Meunyoe peumeurdeka droe peureulée beuseunang, awak droe neukeureuja keudroe. Karena visi dan misi partai Kanet Bu untuk peutroe pruet droe, kon pruet gob. Wassalam. Keu bukan keu tegur ni. Sebagai gubernur Aceh. Okey. Beres, beres, beres. Tak na tu. Kesimpulan dari kampanye Raya Jelata yang bahwa rakyat Aceh harus aturi macam harap pemerintah. Lanjut, Abang Haf Jeunieb lanjut. Karena kan kampanye hinan di Jakarta Gelengku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Oh, ka, Bang Haf. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Jika mendapat, ya. Yang pertama-tama adalah Hidup PA. Lanjut. Tapujoe Po teuh Allah Subhanahu wa Taala nyang ka lheueh neubri keuseumpatan nikmat iman dan nikmat Islam untuk tahadiri kampanye akbar nibak uroe nyang berbahagia raya nyoe. Seulaweuet dan saleuem sama-sama tameulakée bak Allah beuneuputroh keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berikut dengan al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu dan seayun langkah dalam menegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Takbir, merdeka. Amin. Bèk lé peugah dulu, ya. Hai, nyoe kan teungoh kampanye akbar, nyoe. Lôn selaku daripada Ketua Umum Partai Aceh, uroe nyoe ka berhadir di hadapan ureueng droeneuh mandum, ingin mengajak saudara lôn mandum uroe nyoe sama-sama untuk tapeukong Partai Aceh. Niet dan tujuan geutanyoe sama-sama untuk tacok kembali bahwa Aceh nyoe adalah saboh bansa, kon saboh propinsi. Beuneudin lé Allah Taala dan beuneudin lé ureueng droeneuh mandum, kali nyoe beuneupiléh kamoe sigoe teuk, neubri keupeurcayaan keu kamoe sigoe teuk. Dan insya Allah talakée doa bak Allah beumeuhasé beulagée niet dan hajat tanyoe mandum. Lôn selaku calon gubernur untuk Partai Aceh, lôn mohon bak ureueng droeneuh mandum beuneupatéh kali nyoe sigoe teuk mantong. Talakée doa bak Allah, beujroh dan beugét. Sama-sama uroe nyoe tabangon Aceh ukeue, tadoa, lakée doa bak Allah beuleubeh gét dan beuleubeh jroh lom. Hana peureulée uroe nyoe lôn jak peugah nyoe dan lôn jak peugah jih lé. Mungken uroe nyoe ureueng droeneuh ka neurasakan mandum. Droe ku hana that muphom bagi nyang meunan-meunan. Oh, dia jeuet peugah meunyo bak PA keuh. Ha, tapi droe gahi, memang hi caleg dasar, memang caleg PA droe peugah bak nan. Beutôi kan? Memang landon kampanye mau beri kesempatan ke droe nan. Ka jeuet, ha. Ha. Ka, wabillahi taufiq ju. Kabeh. Sekian dan terima kasih atas perhatian. Lagi sigoe teuk mantong. Menang, menang, menang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe bak PNA. Kaji. Dari Partai PNA untuk tapeusejahtera dan tapeumakmur rakyat Aceh. Lanjut, PNA. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe kamoe dari Partai PNA meuharab beusaboh droe keu partai droe adalah pih untuk tacok nanggroe keumbali daripada peunjajah Indonesia. Tapi, le that lagoe peurtanyaan jih. Peue jeuet tacok tanyoe dari Partai Aceh Merdeka keu partai? Han jeuet. Nyoe. Tapi, kiban cara, teuma? Taminta cara, jangan meunan. Pasti. Idroe keumeuseurat partai hana gak kudoe. Ambang kupeugah aju, ya. Assalamualaikum aju. Lagi ni doh laju. Tidak lain. Hana cara. Tidak lain. Guna PAS, PAS, partai PAS. Hanya. Okey, tidak lain. Hana gagal. Hana teurimong. Hana, berarti hana lewat. Nanti partai untuk caleg-caleg berarti hana lewat. Enggak. Jadi sebab kan untuk membahaskan masalah partai kureueng pas. Sebab untuk mengkampanyekan hana galak. Habéh péng-péng jih. Pakon, droen meunyoe peunoh keu caleg, gerak perubahan harus meunoe cara peungon ureueng lé, baru jeuet kampanye, lagèe lôn. Ha, meunoe cara peungon ureueng, keu pruet droe. Nyan lagèe na lôn peugah. Walaupun tapeugah merdeka lé, tujuan peumerdeka pruet droe lé. Ya, beutôi. Ha, jadi lôn tanyoe na roh lôn peungon ureueng cit tanyoe peue? Lôn neucok merdeka dari rot partai. Man meunyoe teungku PA kampanye tanyoe memang enggak beutôi nyan. Igoe memang geulakèe sigoe teuk kali nyoe. Bak kenyataan lagèe nyan. Memang sigoe caleg PA nyan. Komik lah mandum. Partai serius sekali. Partai PAS kalau mau. Partai PAS. Rimueng, rimueng. Singa, singa golom cilet kan. Ah, Partai PAS golom. Partai PAS lé. Assalamualaikum, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Alamin. Salam ya al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bang, ada tu. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nyang ka lheueh geupeujeuet langét dan bumoe beserta isi semuanya. Dan tidak lupa juga selawat dan salam ke pangulée Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat mandum nyang kana nibak padang nyang uroe tarek nyoe, nyang pertama-tama lôn ucap terima kasih kepada panitia nyang ka sudi geugrak podium kampanye nyoe dengan lagée nyoe meugah dan indah. Ureuëng mandum ka meusaho keunoe. Alhamdulillah, terima kasih kepada panitia nyang ka sudi nyang uroe tarek dan ujeuen geutem bina kampanye nyoe. Ha? Dek awai ni, anak Abu Ghali tu. Okey, Mas. Jadi, meunyoe tanyong WO, masalah penggerak dari partai. Ada tanyong, pada je tanyong tengah kampanye. Pada nak tanyong. Oh, je tanyong. Oh, ka jeuet. Di kamoe nyoe dari Partai PAS, partai yang baru mungkin meupeugét, yang hanya umu baru seumu jagong. Na kheueh nibak partai kamoe nyoe, di kamoe hana meupeugét visi misi nyang rayeuk, bèk enteuk. Di kamoe hai meutanggong jaweueb ngon Allah Taala. Cuma kamoe cuma na meupeugét saboh misi keu untuk misi keumaslahatan rakyat. Nyang arti jih dari keumaslahatan rakyat nyan, di kamoe meuneuk peugét saboh meujalankan syariah nyoe deungon nyang jroh, beuleubeh nibak nyang kana. Tabangon fondasi-fondasi Islam dimulaikan dari tapeugét saboh revolusi akhlak ureuëng nyang na di Aceh. Nyan keuh daripada kemampuan di kamoe mulai meuneuk memperbaiki moral akidah ureuëng geutanyoe dan bangsa geutanyoe nyang ka takalon lagée rupa saat nyoe. Dan selain nibak nyan, di kamoe pih na cit meuneuk penginginkan meuneuk peugét masalah pekerjaan umat, baik di bidang pekerjaan ataupun di bidang yang lain, di bidang pendidikan. Tapi, di kamoe pih hana meuteujeuet meuneuk meujanji nyang leubeh rayeuk, deb na kheueh meuneuk peugét saboh pekerjaan nyan, nyang namun dengan izin Allah, visi misi kamoe nyoe ka lheueh meutuléh mandum, anteuk akan mubagi kepada ureuëng nyang ka neujak keunoe, mubagi mandum brosur nyoe sigaket sapo neupuwoe dan jeuet neubaca mandum di rumoh maséng-maséng. Na kheueh éh noe mantong nyang lôn sampaikan, meunyoe memang ureuëng droe mandum rakyat berkenan untuk kamoe meuneuk calonkan droe sebagai gubernur, jeuet ureuëng droe neupiléh, kamoe hana peumaksaan, hana mubagi-bagi jakrong, hana mubagi-bagi péng. Apabila ureuëng droe ikhlas, neupiléh lah, meunyoe hana ikhlas, bék neupiléh kamoe. Kamoe pih bék desya ngon Allah Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe talakée peunutôp acara, doa bak Abu Sambu. Hai, kiban cara dah peugah haba doa lé. Peugah lé tujuan akhé, beuna visi misi lom. Bukan habis. Jadi karena perdebatan, pendapat-pendapat.